Seguimos con el ombligo lírico. Ahora María Eugenia Ayala y José Monín. Estamos en directo ya. Buenas noches a todos. Voy a empezar por algo de mi poesía nueva que todavía está entrando, pero empiezo. Este se llama Vivimos. Vivimos en el murmullo cómplice en que somos, el retrucado haz de soledades que aún bajo la manga ardió como una pira, desgarrando la piel verso tras verso. No pretendas llamar a la razón, ella solo dirá que no es posible dejar sorber la lluvia con los labios, ni arriesgar al azar la vida entera, porque somos, a veces, un puñado de historias repetidas, atrapadas en páginas dormidas, en las hebras de sepia y de memoria, y otras veces somos dos páramos que surcan desmemorias, afilando el puñal de la lujuria, para enfrentarse a duelo cuerpo a cuerpo, desgajando la piel sin compasión, rozando los umbrales del pecado. Morimos un poco cada día en el abismo del nublado cristal de alguna afrenta, aunque la puesta siga en nuestras manos, mientras el sol se duerma lentamente en el andén del alba que evapora, para nacer relámpagos de fuego. Este otro se llama Territorio Gris. Dice así. Perdona, compañero, el desconcierto. Si dejo atrás las reglas de este juego, y el negro con el blanco se destiñen, e invaden el tablero de grises y alcanfores de improviso. Perdona, compañero, si mis versos te recorren la piel y te socavan en una madrugada de nostalgia. Perdona, compañero, el exabrupto de tanto arrebatarnos, de descender al fuego y liberarnos, soltando nuestras bridas mientras arden, sin trucos, sin tapujos, sin resabios, baldosa tras baldosa nuestras sienes, alquitando gemidos y sollozos, pues pedazos del alma se me escapan, derramándose a tientas de mis labios, cayendo entre los surcos de tu piel. Perdona, compañero, pero es cierto, he perdido la cuenta de las veces en que esto que me guardo piel adentro y la frase sublime que amordaza diluyen en salitre sobre ti. Perdona, compañero, si me rindo, he depuesto las armas sin querer, son altas las apuestas al descuido, he perdido este juego en el que somos, de carne, hueso y polvo sin tapujos. Si te rozan mis dedos, se deshace, y de arena se vuelve este cariño que sale por mis poros, se derrite, te orbita y te recorre a fuego lento. Perdona, compañero, pero he puesto mis fichas al remanso de tu cuerpo. Si es esta la jugada en que he apostado, la piel y el corazón que van surcando, tan súbito y sublime de mi pecho, que sube, se evapora y desparrama. De tierra y sangre. Ya no seré extranjera de mi tierra, la que selló mis venas con su sangre, de tibia y alcanfores, el semblante, la que es de rojo y fuego en la batalla. Me ocultaré en lo oscuro de su sangre, me vestiré de mangos y guayabos, al descender al fango en nuestras manos, que si me paro firme sobre el cielo, será porque otras manos han labrado de sol a sol, y no ha sido en vano quemarse en este fuego ardiente de la lucha y resurgir del polvo tantas veces. Es preciso que suelte las amarras de otro tiempo que duerme en este asfalto, que juega a recordarnos
barajando el afán de ronda en ronda, que otros tantos valientes solitarios impregnaron de púrpura el infierno, donde hirvieron de pólvora sus sueños, esos mismos que hoy nos despertaron a arremeter de nuevo la partida. No he nacido en la tierra que me embriaga, de este vino de sangre y agua viva, porque no quise un monstruo pies de barro, pero en mis venas llevo la corriente de un río que estremece, al oído sonidos de guaraña, en la piel el aroma de azahares, de las flores de cocos y jazmines, navidades de frutos y pesebres, viernes santos de altares y plegarias, y en mi garganta impregna como es propia un idioma que es dulce y tan férreo, que fluye de resabios ancestrales. Tan injusta es la apuesta en que perdimos el derecho del alba en nuestro nido, que nos levan las alas, el destino, levantando los haces de las mangas, floreciendo lapachos en las tumbas y una muerte marchita que amordaza, pero en vida en el último momento y revierte la vida en la partida. Lo último, de poco. Frente a frente, mesa, vigilia y cartas de por medio. Fruncido el ceño barajando en vano. El naipe nos traiciona, la sota sale al paso presurosa. Encadenado a fuego se desvela, ya poco en juego que arruga el leño. Advierten los encajes, sonsacan la estrategia, desbordándose en sangre y sin aliento. Avanza el juego, persiste el reto, envite tras descarte. Se enhebran mis cabellos a los naipes, se derriten los tiempos la partida. Y de nuevo la ronda que arremete, nos conjuga sin verbo en el silencio. Ya no me quedan cartas que prometan, la partida está dicha, se desborda, transpira sin preguntas ni respuestas. Los naipes son cenizas sobre un limbo, la ronda ya es de piel y de sollozos. Embistes nueva táctica al intento, la suerte ya está echada, no hay dudas ni resabios, los naipes desfallecen en la hoguera. Y un trébol solitario que se mece en el menguar del tiempo que al morirnos nos toma por sorpresa y nos consume, nos pierde en la locura y poco a poco nos morimos del brillo en la partida que muerde la osadía que nos quema, incinerando las que nos bastaron. Muchas gracias. Bueno, buenas noches y muchas gracias a Literactive y al amigo Diego por darme la oportunidad de estar aquí. Y cómo voy a empezar, no sé cómo empezar, porque